manze. Pa kone osi, personn pa la osi, pa kone. Ayo. Kit laport gran ouver, si zot inn ale, zot pa ferm laport la. Ayo. Met sa linz la sek. Fer palab lor twa pou nanye, dimoun fer palab lor twa. Hein? Hein, dimoun ekout ou mem. Ki gagn ankor la? Epi kone kot to pou ale, to pa pou ale. Ey, pa, ey, ey, Jumbo, pa vinn fatig mo latet la, deza mo'nn fatige, mo'nn sorti larivier. To pa kapav fatige, to pa kapav pli fatige ki mwa, mwa, mo fatige, mo eksite, tou kouma ete la la. To pa kapav pli fatige. To pli eksite. Wi. Mwa, mo'nn sorti larivier, mo'nn vini, mo'nn fatige, mo'nn pas kot twa depi boner pou donn mwa enn ti koudme laba. Kouma to vini, to ouver to nene. Alor, hein? Alor, to lave, si to pa, kot to lave larivier? Me larivier. Me larivier, to lave, to pa kone, to pas devan mo laport, to pas kapav pran de trwa linz pou to lave. Ah, to pa asize, to pou tal twa dan lakaz, to, mwa, mo bizin lav to linz. Eski mo tal enn zourne? Ey, ah, nou non, hein? Ah, nou non, to pou gagn sok la, to pou gagn sok la, mo fek pas dan sok mwa isi la. Ki'nn arive ankor la? Koz fer palab lor twa, koz manti lor twa koumsa. Ki'nn arive? Ah, sa bann dimoun la veye pou zot zafer. Ki'nn arive ankor? Sa bann veye, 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 dimoun zafer plis ki zafer pou zot. Wi. Veye seki pou zot avan. Pou zot mem zot pa ase veye, pe veye zafer dimoun. Me to kone ki ete sa rimer? To pa kone ena dimoun kontan fann rimer? Ayo, sa rimer la, mo dir twa kouzinn. To pou gagn sok la. Ah, ah, ah. E to, to pou kriy plis ki mwa, to bizin koz dousman? Pa pou koz dousman la. To bizin napa kas latet ar dimoun. Wi. Konbien fwa mo'nn dir twa sa, to met kravat, dimoun pa kontan, kan to met sorti, dimoun pa kontan. To met zoli linz osi, dimoun pa kontan. Dimoun pa kontan. Mo'nn al aprann ta, laniverser maryaz pe koste la, le 11 oktob, mo laniverser maryaz ta. Ah ben wi, mo kone la, hein? To laniverser maryaz pe vini. Wi. Kouma bann ane, mwa, ansam ek mo bolom, zame gagn traka, gagn ti diskision koumsa. Wi. Anplis, apre nou retourn anplis, tou menaz bizin enn diskision. Se sa, bann kalite travay la, bizin dimoun ki mank travay sa. Wi, ki mo'nn aprann to kwa, kouzinn? Wi. Met to linz sek touzour. Wi, koze. Ayo, mo tata, mo'nn al aprann. Wi. Kot mo pe pase, dimoun dir mwa, mami, mo'nn aprann enn nouvel pou twa, vre sa? Mo dir, ki nouvel? Ay. Dir mwa, mo tann dir to'nn divorse. Oh. Mo dir, la. Me kisisa? Wi, li tann dir mo'nn divorse. Kan mo ti divorse? Non, mwa isi, bann la pe dir sa, sanse so tro kontan tap so zafer, nou fini divorse tou. Ou tou seki mo'nn tande pou twa la. Wi. To pou gagn sok la, kouzinn. Ki'nn arive ankor? Pou mwa vinn dir mo'nn divorse, pe dir mwa inn tann dir ki depi lontan, Mami Koul inn separe, inn divorse. Wi. Mo dir, e ou la? Ki sa bann rimer fos pe vinn avoy lor dimoun la sa? Danzere sa bann zafer la. E mem lor Facebook, ou'nn met tou lafami, ou'nn met tou ansam, zot pa trouve lor foto, ena tou lafami ansam? Me non, sa, wi, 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 tou. To kone ki mo'nn tann dir pou twa la? Wi. Pa koz tro for pou twa la, pou twa. Koze, twa pa gard dan leker, koze, koze ki'nn arive. Dan tanto, to pa bizin koze tro la? Wi. Kan to al laboutik? Wi, wi. Mo tann dir twa, la, enn ti zafer par la, par la. Ah, yo. Me to krwar enn zafer koumsa mo pou al fer sa? Eh, mo tann dir bann la dir to al lames to ansam, to al laboutik to ansam. To kone, ena enn zafer ki pa bon, sa zafer bann la pe dir la. Bann la kisannla? Pa koze la fane. E to, dimoun pe dir, bann la pe dir. Kouma sa deroule? Wi. Dimoun seki pa konn nanye la la. Wi. Enn lot dimoun rakont li la. Wi. Aster seki pa konn nanye la li, li pran koze la, li modifie parol, dialog la. Wi. Li met so kanel, li met so zerof, li met tou so zafer ladan, li al laba. Li al laba, li al dir lot kamarad li, to pa'nn tann entel? Enn kou la lot revini ankor, li ale melanz li koumsa. Mo dir twa, si mo kone kisannla ki pe fer sa, mo vir so figir divan deryer. To pa pou kone la pou dir ta lot ki'nn dir sa, entel ki'nn dir sa. Ayo ta. E sa dimoun kapav koumsa? Hein? Dimoun kapav koumsa? Mo pe veye mem la. Ayo. To pou tande ankor pou twa la. Mo pa kapav, mo pa kapav. To pa pou tann dir to, enn kou la, kouzinn pa tann dir pou gagn baba. To pa pou tann sa isi la. Nanye to pa tande, kouma dir koze, nanye pa tro tar pou zot dir sa. Mo fatige, mo fatige, kouzinn. Wi. Mo bien, bien fatige. Ah, se enn ti... Mo'nn al larivier. To tousel inn al lav tou sa linz la? Mo tousel, mo tousel inn sarye, mo tousel inn ale. La bizin al kwi manze. Zisteman, kouzinn, mo ti pou dir twa enn zafer. Mo pa kone si to pou kapav. Mo dir koumsa, kot mo pou avoy twa al aste enn soz, al aste enn bonbonn gaz, mo pou dir twa al aste enn bonbonn gaz pou mwa. Wi. To dir twa koumsa, pret mwa inpe gaz ek twa. Si to kapav amenn to bonbonn, to vini, to pret mwa inpe gaz. Apre lafin di mwa, mo rann twa gaz la. Pret twa mo gaz? Wi. Gaz isi prete. To pret mwa inpe gaz ek twa, to amenn bonbonn la, to donn mwa mo servi li. Apre lafin di mwa, mo rann twa. To konpran, mo servi inpe ladan, apre mo rann twa inpe gaz. Non, mo fek pran la, mo fek pran la. Eski mo servi enn tigit, kan li pre pou fini, kapav lor enn semenn pou fini koumsa? Ler to pran li, kan to rann mwa, to rann mwa seki nef. Plin. Mo dir twa terib, mo pa pe kone mwa ki mo pe gagn sa douler la, sa kote. Douler par isi. Ayo. Me kouzinn, dan lasemenn, ti pe koz franse. Ayo, kot ou? Ekoute, ti pe koz franse. Wi. Be mo trouve to'nn perdi laparol, to'nn bliye inpe franse la. To krwar mo sorti larivier avek enn pake linz lor mo latet? Mo'nn sarye sa pwa la, mo'nn vini, mo'nn met sa la, mo pe gagn fin depi gramatin, pankor manze. Mo gagn letan koz franse la? Pa bizin koz franse, bizin konpran tipe. Mo'nn fatige de twa mem sa. Se enn etranze vinn kot twa. Semenn pase ki ti arive? To ti gagn viziter, ti gagn bann etranze ti vini. Ayo, sa bann la, mo pa le retrouv zot ankor osi, hein? Mo pa retrouve, mo retrouve. Ekoute, mo anvi kone le mo franse. Wi. Se bann la ti vinn la, mo ti kapav poz zot sa kestion la. Wi. Mo kone dan tou kote franse, enn tipe plis, kouma mo dir twa sa? Get kan nou fer bizou, nou anbras de kote. Wi, wi. Bann la dir trwa kote. Bann la trwa kote. Wi. Ena pei anbras kat kote. Ah bon? Wi. Enn nouvo lamod sa, Angle, mo krwar kat kote. Angle kat kote. Wi. Ena enn mo ankor la. Wi. Ki savedir kwafer? Me kwafer, kwafer, tay seve. Parey kouma kot Eskel la, tay seve, be tay seve, to apel li enn kwafer. Si li enn madam, to dir li enn kwafez. Wi, an franse, kouma dir sa? Me an franse, enn kwafez. Mo krwar pa. Kwafer, dizon kwafer. Non. Parski bann fami ti vinn lakaz. Wi. Mo pe dir mo pe al Rozil. Wi. Mo pe dir zot mo pe al Rozil, li dir mwa kwafer. Mo pa kone kifer sa kwafer la vinn fer ladan. Ah, kwa a fer? Kwafer, li dir mwa, mo pe dir mo pe al Rozil, li dir mwa, mami, kwafer. Kwafer, ah, savedir pe demann twa ki to pe al fer. Mo ti kone sa, mwa, si tu fais quoi aujourd'hui? C'est quoi à faire? Dan sant, to pa'nn al dan sant, bann la pa montre twa laba? Wi, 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 savedir kwafer. Kwafer, ki to pe fer? Wi, kwafer, ki to fer? Kwa? To konpran, dizon, dir ki ete, c'est quoi? Be sa gato, ale, ale. Pardon, si to kapav dir. Mo dakor ek twa, sa. Wi. Be sa gato la apel te kwa. Ki to konpran par te kwa an franse? Te kwa? Wi. Te kwa? Te kwa? Te kwa? Enn gato? An franse. An franse. Me kouma mo pa dir sa la? Mo pa ankor konn tou sa la. Gato la apel te kwa, so non nou kone Morisien apel sa te kwa. Wi. Be an franse, so te kwa lot? Mo pa kone, mo pa kone, mo pa kone. Mo pa kone. To pa kone sa la? Mo pa ankor fini aprann. Kone, mo kone, me aprann, mo pa ankor fini aprann. Te kwa, savedir si dimoun la pa konn twa, to pe vini la. Te kwa? Te kwa? Ah bon, te kwa? Wi. Ayo. Mo pa konn tou sa la. Tou anba lao. Seki mo pa gagn konpran. La mo pe fer enn ti tes la, mo pa kone si sa pou korek la. Wi. Avan mo kit twa, mo ale, mo kone to ena, to ena met linz ankor la. Sa, to ena, to lisien ena pis? Wi, wi, mo lisien ena pis, wi. Tou lisien ena pis. To sat ena pis? Wi, ena pis. Mo al fer enn experyans pou zot. Zot fer met dan liv, tou sa. E mwa to gard sa enn sekre, zis mwa, twa ki konn sa, de kouzinn sek. Wi. E si mo tann sa ki fane partou, tann dir ki rimer ankor. Wi. Mo arete rakont twa kiksoz. Non, koze, koze. Mo al fer enn experyans yer. Wi. Mo pran pis, mo tir enn pis ek lisien. Wi, ek to lame? Mwa ki to pe dir sa, pins? Ale, koze, koze. Wi. Mo pran pis la koumsa. Wi. Mo pran enn kivet delo. Wi. Mo met lor enn mont dan mo lame la, mo koul, mo trap pis la, mo met anba delo koumsa. Mo atann apepre. Ki fer, to pe nwaye enn pis? Be wi. To mank travay pou al nwaye enn pis? Pe fer tes la. La mo mete, mete, mete. 2 minit. Mo larg pis la anba delo koumsa. E, ale anba delo koumsa. Mo. Be lerla, ki savedir? Be la, mo al fer enn experyans. Si sa pis la pe tini 2 minit, 2 minit tro boukou pou li. Wi. Be li pran to lisien. Wi. To met li enn kivet delo 5 minit. Atann, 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 atann 5 minit, twa. Hein? Tou pis mor. Tou pis mor. Tou pis mor. E ta zisteman, kouzinn, rann mwa enn servis, si dimans fer soley, begn mo lisien enn kou. Rann mwa enn ti servis. E ta sot la, de to kouzinn ki begn to lisien ankor? Be wi, ta begn li, mo fatige, mo malad la mem, mo pa tro bien. To pa pou kapav. Dia sol, ayo. Me la kot to ale ankor la? Hein? Kot to ale ankor? Mo gete si mo tann rimer ankor la. Ayo. To pou tande, to isi, to pou tande. To mank travay, twa, mo krwar. To pou tande. Mwa ki mank travay, sa bann dimoun ki fer rimer la. Zot ki mank travay, dia zot, zot mank travay. Kontigne, ekout zot mem, twa, ekout zot. Mwa, mo ekout zot, zot fatig zot, zot. Kan zot pe fer palab koumsa la, zot intelizans ki pe afebli la. To krwar mo ena letan kouma twa, letan mem mo pa gagne. Wi. Me zafer dimoun zot. Sa pou tansion. Sa pou tansion. Diabet. Savedir pou diabet, nou ena sa. Sa pou diabet. Sa, nana, sa pou ki sa? Sa se pou malad leker, sa, tansion, diabet, malad leker. Sa, ena la ki te. Sa se pou disantri. Wi, sa se pou disantri. Non, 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 non. Sa se pou, non, atann, sa presion. Sa presion. Sa pou tansion. Sa diabet, sa malad leker, sa pou disantri. To pe koz tousel, tousel, depi laba, to pe koze, to pe koz ar tomem, ki Non, mo sorti lafarmasi la. To gagn malad? Hein? Malad? Non. Ayo, mo oblize get avan. Savedir sa pou tansion. Atann, mo koz ar twa. Atann, atann, tansion, disantri, e to bien? Ah, sa mo bien. Wi. Fatige selman. Atann, to pe abouti mwa la. Hein? Savedir sa presion. Nou rekoumanse. Sa presion. Wi. Sa pou tansion, sa diabet, sa malad leker, sannla la pou disantri. Hein? Sannla la, sa pou gastro. Mo pa konpran twa bien la. Sa pou gastro. Sa pou Tou sa malad la, to ena lakwizinn? Non. Me to pa pe dir sa pou, mo tann to pe dir sa pou tansion, sa pou Non, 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 pa pou sa. Atann, ah, ki to koumans mo sourd, mwa? Mo lafarmasi. Mo lafarmasi kot mo pran mo bann medsinn la. Wi. Ah, mo pena sa maladi la, mwa. Hein? Me ena promosion. Kan to aste enn posion, to gagn kat sipozitwar an kado. Be, savedir ki to pena maladi, to pran tou konprime, to amenn ar twa la? Non, to pa pe konpran mwa ki mo dir twa. Enn posion, to gagn kat sipozitwar. Si to aste enn medsinn pou lagorz la, la, lot kote la, to gagn sanpwin pou lisien. Me si arive ki manier to pa ti pran sa laba la pou to gagn sa sipozitwar la kado. Me kifer to pa ti aste sipozitwar la premie? Mo pa gagn nanye, mwa, selman mo'nn ale, mo'nn profit sa promosion la, lerla mo'nn pran tou, mo garde. Ah, me to ena gro lizie, to ena gro zorey, to pa kapav tann dir promosion, pa tann dir sa, to fini an pik. Me to bizin profite kan ena promosion, kouzinn. Les mo gard sa andan, apre mo vini, mo profite. To gete, se pa ena dat respirasion lor la, se pa ena inspire? Non! Farmasien la inn gete, li dir mwa tou so dat respirasion, tou bon. Li dir mwa pa bizin gagn traka. Pa kouzinn, to kapav lalo koumsa, to fer mwa gagn laont la, kouzinn. Sinon, twa, to bien? Mo bien, mo bien, aster ki mo pa'nn bien la, mo gagn sa sok la, la. Ki'nn arive? E to mem la, to pran tou sa konprime la, koz promosion to pran? Be wi, to bizin profite kan ena promosion la, la mo fini aste tou, mo garde koumsa, enn zour kan mo malad. To konpran la? Ena boukou dimoun koumsa, kouma tann dir promosion dan sipermarse, promosion par isi, li aste par stok garde. Se korek. Mo ti atann zafer. Mo pe vini koumsa, mo ti kapav tom san kob la. Me ki'nn arive ankor? Mo pe vini dan bis. Mo pe vini dir twa sa, mo pe koz ar twa la, la. Wi. Sa inn res dan mo nene mem la. Ki ete sa ankor? Non, enn dimoun met enn parfin, li bizin kone ki kalite parfin li mete. Ayo. Se pa ki kalite parfin li mete, se sa. For. For, sa dan sa bis la koumsa. Mo pa kapav, ayo. Ankor li vinn asiz pre kot mwa, mo lestoma pe vire, sa, mo pa pe kapav, mo pe anvi tonbe. Me selman sa bann dimoun la, kouzinn. Parfin li pe riye, letan bet. Wi. Bann dimoun la, to kapav pena nene. Pa kapav dir twa. Non, kan to met enn parfin, ale. Pa kapav dir twa. To aste enn parfin pou met dabor. Wi. Wi. Met leve, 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 deranz to vant ankor la. Pa kone kisannla inn koste sa latab la, inn met la. Be, to mem, to met ti nou la. Wi, ena dimoun aste kiksoz parfin. Wi. Premie zafer, to aste parfin, premie zafer ki to fer? Me premie, to bizin teste, to gete si enn zafer ki ale ar twa. Ale ar twa. Wi. Me pa ena dimoun ki pran, li amenn lakaz, me pa kapav santi, pa kapav santi. Li pa kone mem, li pran sa pou vinn aste, nek met anba lebra. Par isi, ou dan kas osi. Ah, ah. Terib sa. Sa ki to pou fer? Dimoun dir twa kan dimoun gagn vertiz, met enn tigit, to fer li respir lot kote. Ah. Me si fer twa santi sa, mo krwar to res tonbe mem, to ale mem. To ale, mo krwar to kas lakord. Ena rezon. Reelman, kan to tom san konesans, bann la met sa. Wi. Mwa, mo pa oule sa bann zafer la, mo pa kapav pa tou kalite parfin ki al ek mwa. Kouzinn, mo'nn trouv enn zafer inn deroule ankor, sa mo'nn vini, mo dir mo bizin rakont twa sa la. Ankor? Wi, mo pe ale, la, mo pe al sa biro la pou li la. Wi. Mo fini sort dan sa biro la, mo al stasion. Wi. Apre, nou va gete si zafer pas lakour, si pa pas lakour. Ankor to'nn gagn problem la? Mo pa gagn problem, mwa. Wi. Mo al Flic en Flac, mo al amenn lafami, tou, mo ale. Ale. Pous poul, sa, pous poul. Wi, ale, koze. Ale. Koz to koze, twa. Wi. Wi. Sa enn kou la, mo ti kouzinn. Mo rant lame Flic en Flac. Wi. Tou fini ale, tou zanfan inn ale, mo al, mo fer gardien, mo get zot naze, mo vey zot. Ah, to pe vey bann la? Ah, bizin veye. Wi. Bann la met mwa, la mo pe kontrol, kontrol, dir, pa al dan fon la, dan bor, dan bor. Aster kan tou ti zanfan inn ale, aster, mwa mo tour, mo ale. Ah, bon. La mo vey. Wi, wi, to ale la. Wi. Kan mo fini pe naze, to kouzinn pe naze, naze. Mo trouv enn lafami vini ek zot deksi, karay, tou vini pran tou, met dan lamer divan mwa la la. Pe lav karay, pe lav deksi, sa dilo gra la pe vini ek mwa. Me li pa gagn drwa sa. Me ki, to pa kapav vini lakaz to lave, ki pares ki fer sa? Li krwar li dan so lakwizinn. Wi. Me li pa gagn drwa fer sa. Ek so diri tou sa, li vini ek pe lave. Gran manier poz lasiet enn kote la, deksi la, karay la, pe lave koumsa mwa. E ta mo fer koumsa, mo gete mo tou la, kan to met delwil dan delo la, kouma li fer la? Wi, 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 delwil vinn dan delo. Delwil gra koumsa la. Mo kone, mo kone, mo kone. Ena dimoun to kone ki li fer lot zour osi, mo'nn al bor lamer. Kan pe manze, ki li fer to krwar? Li pe manz touzour, apre li pe avoy lezo ar lisien touzour. Hein? Non, sa les li, li sa. Pe donn manze, sa to kapav les li koumsa. Sa mo kapav les li. Selman to dir mwa, twa to lisien, kan to tir diri, to met so diri enn kote, to met so sasimi enn kote, to met so bann zafer, koumadir sepa kisisa li manze, koumadir lerwa. Ah, sa li fer trete. Me la to bann lisien la, li pe rod so manze, se parski li gagn manze. E to gagn bien koz bann lisien la, si dan pli, li dan bien ki bann lezot lisien ki swagne. Zot gagn tou meni. Tou meni, zot gagne, koumadir meni dizour. Wi. Alor, la kouzinn, mo vinn enn tigit la. E la, mo pe tann. Atann twa, ade. Mo pa pe al aster la, la. Tanto, mo pe ale to isi. Kot sa? Zumba. Ah, yo pa dan Zumba? Me, ah. Ah, wi, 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 pou fer lexersis, wi, wi, wi. Mo bliye, mo bliye, to kone sa zafer la, mo santi mo latet ale. La mo'nn ale la, bann la devan sa linet la, touzour mo met. Mo pe get sa la, mo trouv sa kokas sa. Wi, pou soley, tou sa la, mo trouv bien ladan, to kone. Wi, e apre, kouzinn, pa kapav koz sa for, parski mo mal koze la. Koze. Nou ti franse, nou ti franse, nou bizin koze la, la. Wi, wi. Nou gagn korespondan? Ah, inn gagn, inn gagn. Ah, wi. Twa? Wi. Non, pa twa. Mwa? Hein? Wi. Se twa korespondan? Wi. Ah, si. Non, nou koz ti franse. Ne me dis pas ça. Oui, je te dis, franchement. Qu'est-ce que tu as eu ? Moi, comme je dis, un petit mot français, quand nous parlons un petit peu français, c'est bien. Oui. Là, comme c'est comme hier soir, j'ai pas fermé l'œil, j'ai pas fermé l'œil de la nuit. Ah, depuis quand la nuit, la lune, tu as l'œil là ? La nuit, il y a l'œil ? Non, c'est les mots français, c'est les paroles français, hein. Ah, c'est les paroles français. J'ai pas fermé l'œil de la nuit. Hein. Eh, mo ti pou dir enn zafer. Vwazin. Vwazin. Wi. Li pa la, mo krwar li'nn gagn lakaz lezot landrwa. Me selman dan sa lakaz la, la, to get bann ti trwa kar ki vinn ladan, ladan, mo pa kone ki zot fer ladan. Ah, zot vinn dan, pe personn? Me pa kone. Lot zour, Sizann dir mwa, li'nn ekout zot, bien, li'nn al ekoute, ki zot krwar zot fer? Zot vinn ladan pou zwe domino, zot, kouma apele, zot vinn aprann kwi manze, zot la. Me li bon, me li bon. Li bon, hein, vinn aprann kwi, si vinn aprann kwi manze, li bon. Wi, domino. Me mank enn gran dimoun ar zot. Wi. Ki fer pa apel mwa, dir mwa koumsa, matant vini, vinn koz koze ar nou enn tigit. To pa zwe domino, to isi? Me ki la, nou va pas nou letan. Bann zwe ki val bien, to la zwe, kan met lame dan sak, sak, wi, gidi, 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 zwe loto la, la. Hein? Me kin, kin. Hein? Wi, lontan ti ena lagam ki ti pe zwe sa lontan. Ah, mo bizin dir twa koumsa. Mo'nn bliye dir twa foto. Sizann. Get, get, get zafer laba. Kisa, ti anvoule? So mari sa. Hein? So mari sa. Kone? Gete, mo bizin get laba, get sa so mari. Non, pa les dir mwa, nou pa dir twa kamarad. Kamarad mo krwar sa. Depi taler mo pe get sa sinema la, mo pe koz ar twa, mo pe get anba lapolisie la. Me pa so mari sa. So mari, pa so mari sa. Twa tou kler? Non, sa lot la, la mo pe dir twa la, pa dir koumsa, santi so kamarad sa. Eh, gete kamarad pe trap lame tou. Wi, ti alamod aster sa. Ah, lamod trap lame aster? Wi, tou tifi, tifi trap lame, kamarad, se garson, garson, garson. Ale, kan to al pran to pansion, to trouv enn misie pe deboute dan lake, ale, to nek trap so lame, to dir li lamod sa. To gete ki li fer twa. Ah, sa mem ki manier mo pa le get Sizann zordi, kan mo gagn lager ar li. Gran, gran, mo ena so bann foto lakaz. Mo pa koz ar li, mwa. Ki fer to pa koz ar li? To pa'nn trouve? Kan so foto ladan, kan mo gagn lager ar li, to kone kouma mo fer? Mo vir foto la anba lao, mo met so lipie lao. Zis mo pa trouv so figir. Wi. Sa pe gounou, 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 gounou. Sa pe gounou, gounou. Mo pa kone, mo pa fouti kone. Depi enn semenn mo tann sa. Wi. Sa pe vinn nou zafer sa. Ki sa pa? Pa ti res isi sa, pa ti res isi sa. Hein. To trouve sa, kan li dir bonzour, li pena enn manier, li. Hein, mo pe gete la. Li fer koumsa. Mo krwar to pa bien, to pa bien, to bann vwazin, mo krwar twa. Mwa ki mo bizin bien ek mo bann vwazin. Mo get Sizann ti kou li pe dormi. ronfle. Ale dormi. Les lame, mo atann, kot to pe ale? Pa get to mari. Toultan kouma to ena enn pikan ek twa, kouma mo rant andan, to bizin nek leve to ale. Asize. Mo sers mo diri, mo vini. Non, atann. Eta, si mo pe ekout twa, to pe get to mari, to pe pran to mari kont. Mo sers mo bann diri. Eh, atann. Hey. Eh, pran sa to ale. Gete sa. Mo'nn met li ladan, mo'nn plway li, mo'nn met dan enn sak, pran li to ale, parski mo pena sak. Gete sa. Tou sa konprime la? Serge inn avoy enn tang pou twa. Li mor pou twa. Mo pa kone ki li gagne pou twa, ki sa. Savedir mwa, mo bizin netway li la. Netway. Li fini netwaye, inn koup koupe. La mo kwi, apre mo amenn pou twa. Ayo. Mo fatige. La kouzinn pa pe sorti? Kouzinn? Kouzinn! Amen. Kouzinn? Ki arive? Hein? Ki arive? Ah, yo, to labous inn anfle, to gagn bate. Hein? Atann, kouma asize, fer zes tou. Fer zes? Ledan. Hein? Ledan. To ledan? Non, sazes pa ledan. To ledan sazes? Ayo, to fatig mwa, kouzinn. Atann, zame mo ti konn fos dan, si gagn ledan sazes tou. Ay, lazansiv. Hein? Inn tir to zansiv? Sa, ale, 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 dormi, ale. To fatig mwa, to fatig, to vini, to sorti, to vinn anmerd mwa. Zansiv. To zansiv? Wi. Wi. Sa fer enn trou. To zansiv fer enn trou? Wi, wi. Ki to pe dir la? Zansiv, li fer enn trou, la. Se alor. Abse dan zansiv. Wi, sa. Me kouma vinn ta, to pe koz, me to napa patat so. Akoz zansiv. Akoz zansiv. Me koton, alor koton. Me koton. Wi, koton. Apre, mo fer gal. Mo kwi gal. Wi? Mo kwi brinzel. Mo tou sousou. Mo tou sousou. Brinzel gato. Brinzel gate? Oh, brinzel gato. Gato brinzel? Ayo, brinzel gato. Hein? Brinzel gato. Pa pase mo brinzel gato? Wi. Wi. Ayo. Mo fer rougay kekon. Rougay kekon. Wi. To bizin fey torti. Fey torti. To met enn tipe delwil lor la. Wi, non, to plat li la, to atas li ek enn fisi. Fey torti, apre torti, me la, fey kalatet. Me kalatet fer mal, to pran li dan to latet mem sa, sa zansiv la. To gagn pe fer miet. Hein? Ete. Ki pou fer la? Narkotikal. Olvikam? Non. Hein? Lopital. Lopital. Lopital? Wi, to dir kot dantis, sa lopital to isi. Lopital. Ah, me to dan lapenn net, mo trouve, kouzinn. Wi. Mo fer souki. Kot souki? Non. Ayo, fatig mwa. Atann, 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 kot souki? Non. Hein, bal souki, souki. Ah, ah. Hein. Mo fer souki. Asoupi? Ah, ah. Fatig mwa, fatig mwa, fatig mwa. Latet pe ranse. Ale, bliye sa, bliye sa. Ale, sa. Pe danse. Eta la, to pe fer mo fini la, to pe gagn tou sa douler la, to ena anvi al danse aster la, twa. Eta lontan. Hein? Danse! Me danse, to pe fer mal danse la? Koze ta, koze, pa pe konpran, koze. Ale, koze, koze, konpran tou letan. Li lanse. Ah, li lanse. Lanse. Wi. Ankor. Wi. Ankor. Ayo, traka zame fini sa. Enn kou la fini ar mari, enn kou la sa kouzinn ki malad, enn kou la. E fer enn manier kwi manze la, la. Zot fer zes sa. La, li vini la, la, vinn kwi manze, pa vini. Pa la, to pa trouve mo kouzinn malad, to pa trouve malad, so labous inn anfle? Non, se pa koz antan, pe koz ar li la. To pa trouve, to pa trouve lizie. Pa bat li, wa. To pa bat li? Mo pran lapolis, mo arestasion pou twa la. Pe peye, li pe peye la. Pe peye? To isi to pou peye. Eh, kan to pou peye, to pa kone mwa to pou peye, twa. Mo va peye si mo bizin peye si manto. Ah, kwi laviann la, kwi laviann. To pou ranpe ma koule, mo ta fer domine ek fam mem. Vinn la, kouzinn. To pou pli malad koumsa. Ah, kouzinn. Fer taze isi. Isi, ale, al kot li, lopital isi. Al kot to kouzinn. Kan li sa laba lopital, to kone letan li. Kan li malad, kifer li pa sipoze gagn sa? Ayo. Asiz twa la. Mo vini pou rakont de trwa zafer. Isi la, mo trouv to leta to ete la, la. To bwar konprime dormi? Konprime dormi. Pou douler? Trwa to'nn bwar? Se enn kamarad ti gagn sa parey koumsa la, la. Mem zafer. Apre enn semenn, aret. Selman mo pa le twa ale, twa, to pran kont. Non, zame. Ah, ah. Selman to bizin pran kont, eh? Non. Ayo. Sa douler la ki fer to koz koumsa la, rezone koumsa. Fatige, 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 fatige. Non, ale. Ti pas keta. Keta? Wi, wi, wi. Ti pas keta. Wi. Pas te peta. To pe koze la, kouzinn, pa konpran la, to pe koze, mo to pa pe konpran bien. Pa peta. Wi. Lagitar. Ki mo bizin fer ek twa la, ki mo fer la? Wi. Mwa, mo pas traka lakaz. Enn kou la mo vini, si mo trouv twa ki malad, enn kou la to mari, si mo enn kou la li pa pe pran twa kont, li pe maltret twa. Mwa, si nek mwa, mo rant dan lakaz la, mo fer, mo pous dan lakaz la. Twa ki pey lakaz, mo, kan to pey lakaz, mwa ki donn twa kas. Hein, li pe maltret twa koumsa, li. Yo, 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 yo. Vini. Vini lakaz plito, to plis an sekirite. Atann, mo kriye lot kote, mo demande si ena ki medsin pou twa. Semenn prosenn. Ena sware Tipi Sega. Sega? Wi, Tipi Sega. Mo tann sa, mo pou ale. To pou ale? Ale, sot dan lakaz la, sot, si apel defoul twa inpe. Eh, atann, mo kriye Zozet, mo gagn inpe medsin pou twa la. Zozet! Zozet! Eh, mo demande. Mo pa bien ali. Mo bien ali, mwa. Zozet, to ena fermiet? Zozet! Atann, mo kase kote. Ala, li bien kokin. Hein? Ala, mo gete lagal. Ay, twa. Dalek sousou? Wi, ou va ete ankor. Wi. Ay, ay. Sa mo kapav manze. Ena friyer. Ena kari somo. Ale. Hey, ena kari somo. Rougay somo. Wi. Ale, mo pran li. Be sa pa ouver labous ar mwa la, hein? Kraz partou dan lakaz la si ouver labous ar mwa la. Sa pa ouver labous ar mwa la. Non, non, mo pran li, mo ale. To pa kapav manze, gete. To ki'nn kwi tousala met la. Kote? Eh, bon, kan to pran manze, to ale la, hein? E ta gete ki to anvi fer, mo pou pran manze la. Non, non, pran sa kari la, la. Koumsa la, koumsa la. Mo pa pran. Koumsa, sa, mo manze sa. Mo pa manze, mo. Al kwi kot twa. Al kwi kot twa, kwi, kwi to manze. Non, pena. Pena, kwi, kwi, kwi to manze kot twa. Kwi to manze kot twa. Kwi, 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 al kot twa. Pena, pena, pena. Eh, kouzinn. Mo pe vini. Mo al stasion la. Mo pou al stasion, mo al dir koumsa to bat mo kouzinn, to kas so labous la. Mo al dir la. Mo al dir to bat mwa osi, to grif mwa partou dan mo ledo. Ah, ah. Ale, to anvi al stasion. Ale stasion. Mo al stasion la, mo al dir to bat de fam dan lakaz. Langaz to pe koze, pa pe konpran ditou seki to pe koze la.